Tsam no twb tuaj txog lub ib hnub los thaij lawv mus hauj lwm tsam no. Rov qab los toj phaj lawv twb rau. Nab Rhos ua ib siab tsis nej. Ua txog ntu mas mas heev na. Txog ntu mas mas heev, yuav ua haib haib. Koj hais cas no? Ces mam rov qab xa me lwm ces koj mam tso kiag ub tais os, koj ho rawm tso. Koj nqa sawv tsees os. Ib, ob, peb. Hav Phauj, koj hais cas no? Tsis sib txuas tais diav thiab yog. Tsis ok, koj sawv koj txhob raws luag. Ib, ob, peb. Hav Phauj, koj hais cas no? Npias yoj tas li. Peb tsis yog xaim yoj na. Luag nyab pom koj siab. Ib, ob, peb. Hav Phauj, koj hais li cas no? Tsis tau txog qab ntos yuav tso tais na. Koj tuam, koj tuam, koj tuam, koj los tuam. Koj yuav tsum thaij lub tais poob caug kiv kiag no thiab. Maj mam tso ces koj mus thaij ib txham lub tais poob thiab thiaj haib. Koj tuav. Yuav muab ntsaum thiab no tsis yog thiab. Koj ntsia niam hlob ces koj cia tso plhuav ces koj tuaj mus kiag. Koj niam hlob koj nyob pem toj zog mas pem no. Ces Maiv Seev koj tib thawb niam hlob ces koj tuaj mus kiag os. Koj tib thawb niam hlob faib hlo koj tuaj mus na. Ib, ob, peb. Maiv Seev ntsia koob es. Lub koob zoo ntsia. Cas Maiv Seev sab ko taw dub ua luaj li. Maiv Seev koj tsis ib chim lawv comment rau koj saib thoom thaub ko. Tiag lawv comment rau koj saib thoom thaub ko na. Tsoo ko taw mob luaj. Tsis pom. Koj khaws nkaus ces koj tias, koj khaws nkaus koj tias yog xyov lauj no ces koj muab cia kiag koj ntsaig khoom koj cia. Yuav txog qhov tos koj da koj da. Lawv mas plhus koj tias lawv nra qhov rooj pem. Ib, ob, peb. Koj tsis txawj ntawm foob. Peb phauj tseem luag nrov luaj ne. yuav tsum tuaj txoj kiag tom no koj tshwm plaws tom ko. Me ntxawm tuaj txog ntua phab mas no koj tshwm plaws tom ko ne zoo. Ib ob peb. Quaj luag quaj luag quaj luag li. Pais xaiv. Ha? มันตัดอันนั้น มันอันนั้นไมค์อยู่นั่นพุ่นละ เออ ไมค์อยู่นั่นพุ่นแล้วไม่ได้ยิน Sab no tsum sau tag no ces sab no sau kiag. Ib ob peb. Tsis ne, ob tug nab es niam nkawd quaj quaj tuaj txog pem no na, cas tsis quaj tseem ua laj vooj. Ua tas ua dua ua tas ua dua li na, ua tsis laib li. Maiv Seej khiav deb zog tuaj, Maiv Seej thiaj pom ntau a. Nab ej ntiav tuaj txog, tsis ne, ntxhais quaj quaj los ntxhais tuaj txog no ntxhais luag luag. Quaj quaj no cas txog no zaum luag ntxhi. Niam tsis nyob hauv tsev thiab los? Nrog kiag hauv qab xwb mas. Daim kaug tsis yeej kiag li no. Ua cas tuaj txog ntua no seev cev. Tuaj txog ces koj siab phem luaj li os no. Qhov thib ob ces koj tuaj txog no koj cia li pw kiag tom ko da lawm. Kuv twb tsis nyiam koj kuv thiaj mus yuav. Tub ntxawg ces koj siab phem luaj koj mus yuav poj niam thiab no ces koj nyob kuv lub xeeb ntxawg ces tub ntxawg koj tsum los hais zoo zoo muab lub mais rau tub ntxawg. Cas niam tsis zaum koj na los? Leej niam tsis zaum koj thiab os? Niam pog ne? Niam pog tsis tawm niam zaub los? Tub ntxawg ces koj siab phem luaj koj yuav poj niam tab sis koj kuv diaj yom. Ces tub ntxawg koj tsum tias koj nyiag, tsum saib koj zoo yom kuv ib tug muam xwb. Ces koj txhob tu siab rau kuv na yom. Koj mam li mus yuav kuv tus npawg Tshaj Koob os. Tshaj Koob nram ub koj txhob tu siab na. Npawg Tshaj Koob los npawg Tooj Tshaj? Tooj Tshaj los Tshaj Koob? Kwv puas thaj vam vam na. Tub ntxawg, ces koj siab phem luaj li os. Koj lub suab tag kas mas cais no. Tsis yog, thaum yus zoo no mas tsis zoo no, hais phem li. Kev deb tuaj tag lees xwb. Tub ntxawg, ces koj siab phem luaj li. Koj lub suab ua tau tus nyuam. Tub ntxawg, ces koj siab phem luaj li. Ua ib tshav koj tuaj txhos caug ntua ces kuv thaij ib tshav tuaj txhos caug ntua ces mam hais lus yom. Es thaum txiav thiab zoo saib rub phaj xab. Ib ob peb. Ua cas? Daim tiab twb npog tsis pom. Neb kom neb dab tsi ne, kom nab ej pub xam hoo quaj quaj no los nab ej pub xam hoo tseem qob ib ce thiab xwb. Ua nyuaj tiag tiag li. Tseem nyuaj tshaj cov caum pem roob, tseem nyuaj tshaj muab nab ej tuam pem roob. Nyuaj tiag tiag, tej no quaj tsis tau li tej no. Pw tod, da tod. Siab phem los pw tod da tod los mas. Tus leej ua xiam zoo tsev. Los yog quaj nrov nrov nws zoo los ib yam. Quaj tsis tau. Ua nyuaj tiag tiag. Ua ntxeev pem ntxeev nrad, ntxeev pem ntxeev nrad zom zom zom. Sab tas li. Tas li thiab. Ua ntawd khwv na. Ib ob peb. Tub ntxawg, ces koj siab phem luaj li os. Rov qab los xob, rov qab thaij dua. Ib ob peb. Tub ntxawg, ces koj siab phem luaj li os. Koj ho tuaj ntsia koob a, koj txhob ua rau koob a, koj ua rau koob xwb mas. Ntsia koob koj ua li koj ntsia, siab phem luaj tuaj ntsia rawv koob thiab cas. Koj tsum diaj tub ntxawg thiab mas. Ib ob peb. Tub ntxawg, ces koj siab phem luaj li os. Yog ua nyuaj no los koj tuav kiag ntsej tsho nqa koj mas quaj los tau. Ua nyuaj tiag tiag pab no. Nyuaj ces cia ua koj quaj tawm plaws ntawd koj cia quaj kiag ntawd los mas. Nws ua khwv tab sis nws yeej quaj ntsia koob tas li. Tsis yog suab quaj ces yeej yuav tsum soob li. Muaj ib tshav kwv tab sis nws tsis kho koj lub foob pov zoo no. Kho koj lub foob. Thaij no khwv rau ntawd, no koj tseem tuaj. No kuv xav tias ua hais npej xeeb xwb xwb os kuv xav na. Koj hais ib yam li nyuag ntawd los tau. Ntawd kuv tsis nco qab. Koj xav diaj hnyav mas kuv diaj koj. No, tsis no ces los nug ntsej muag quaj, quaj li cas. Maiv Seej, peb muab Maiv Seej. Tsis yog, peb muab kuv lub kua txob tod noj. Maiv Seej, peb noj kuv lub kua txob tom kuv twb yeej ntawd. Twb tsis muaj. Koj mos qhov muag heev kom qhov muag liab liab ces khwv no, koj yeej mus ua cov no tas li. Xav tej qhov xwb xwb tso. Xav txog thaum yus ua hav. Yuav tsis quaj lawm. Tab sis kuv quaj tiag tiag, tab sis kuv quaj tiag tiag lawm. Khwv ntag. Tsis, lub suab no tsis yog lub puas tag, rov qab ua lub puas tag tib khwv. Lub puas tag khwv hlo koj luag. Kuv nyem raws koob ces koj laib thaum twg ces koj ua kiag peb txhob qw. Nej ua ko ces raug nws ib qho dej me me. Tsis no pog tias quaj li cas. Tus ntxawg ces koj siab phem luaj li os. Hais lwm ntxiv, txhob ntxiv kaus. Tus ntxawg ces koj siab phem luaj li os. Quaj tiag tiag. Nyias nyob nyias tas nees na. Kuv yog cas kuv tseem luag kuv hnov koj txoj saum raj nruj. Kuv tseem xeeb koj luag yam lawm. Koj, nws tseem tuav rawv koj qhov no. Kuv tias kuv tsis nyiam koj kuv thiaj tsis kam yuav koj. Koj tias tsis nyiam koj thiab mas. Koj tsis hais zoo na. Koj tsis, Paj Nyiaj, kuv tseem saib koj zoo li kuv ib tug muam xwb kuv thiaj yuav. Tsis muaj qhov thov txim ua ntej los? Qhov thov txim ua ntej los lawm. Kuv tsis quaj, kuv yog txiv neej yawg lawm yom. Paj Nyiaj, thov txim na. Li ko yog no, ua li ko zoo mloog dua. thov txim na, kuv saib koj zoo li kuv tus muam xwb, es koj txhob tu siab rau kuv mog. No yog, puas tau ok? Ok, yog lawm no. Tub ntxhais ntshai mob. Thib no ces kev qheb tej npag yus tsis leb ntaus lawm mas tus yog txiv neej ces ntaus kev luaj. Koj txhob ntaus kuv lub ntsej muag. Ntaus xub pwg mas. Koj txhob ntaus kuv lub ntsej muag. Txhob ntaus raug ntaus kom tshwm npliag. Ho yog koj xav kev kheev no kev kheev tau twg ua nam tsis tau. Rov qab qhov teb sawv tsees ces ntaus kiag tig loo, ces phab ej koj tig loo thiab ntaus na. Koj tig loo koj tej ua na phab ej. Ob niam dam. Koj tus xwb xwb os. Na ej koj tsum ntsia phab ej thiab. Hauv luag thiab. Kab kom laib sawv daws tso mam ua. Ib ob peb. Niam dab laug koj txhob raws khiav, koj yuav tsum ntsia thaum Maiv Tsheej koj mus qhov no ces tej qhov mus kiag ces koj tsum ntsia ces koj tsum hais tub ntxawg, tub ntxawg, pab nyiaj twb nyiam koj no na. Tab sis ua qhov tsham no koj ntsia Maiv Tsheej tso. Ua tsham no qhov koj ntsia Maiv Tsheej tso ces koj mam li los hais. Nyiaj paj nyiaj ntawd tseem muab xiv ntaus kuv ne. Tub ntxawg, no koj tus hniav dhia tod lawm saib seb. Zoo hniav dhia tod lawm saib tso. Ces koj xis mus loj. Neb ob tug pem neb los ua thiab, neb ua tag nrho nyias ua nyias thaj. Es koj ntsia ces kuv mam li los tso mus ces koj mam tig loo mus rau tod. Koj ntsia Maiv Tsheej a. Ntsia mas. Ib ob peb. Peb tsis raug. Tub ntxawg. Hais cas no? Tub ntxawg, tau kho me ntxhais Paj Nyiag ho chim chim los nws twb nyiam. Kuv puas ua thaj mob mob yeej plhws rawv na, es twb tsis pom liab. Tau kho me ntxhais Paj Nyiag ho chim chim los ua cas Paj Nyiag twb nyiam koj es koj tseem mus yuav poj niam ua dab tsi thiab na? No na. Ib ob, kuv suav tag mam tig los. Peb. Tub ntxawg, tos Paj Nyiag chim chim los Paj Nyiag twb nyiam nyiam koj es koj tseem mus yuav poj niam lawm thiab na? Koj ces txiv txiaj li os. Neb ua kom khwv tshaj plaws. Koj xeem koj ces koj mam tig tuaj hais rau nws ib niam, ib mas ntawm koj. Kuv hais cas? Koj tias niam ntxawm os. Niam ntxawm, kuv twb tsis nyiam Paj Nyiag. Paj Nyiag wb kuv tsuas xav hais tias wb yog nus muag xwb os, es koj kom Paj Nyiag nkag siab na. Ib ob peb. Niam ntxawm, Paj Nyiag wb kuv tsuas saib zoo li, kuv tsuas saib zoo li nus muag xwb. Li koj los yog mas ua toj neeg kiag, tseeb li yog kuv tus muam no lawm mas toj neeg kiag xwb mas. Niam ntxawm, Paj Nyiag wb kuv tsuas saib zoo li kuv ib tug muam xwb, koj pab hais kom Paj Nyiag txhob tu siab rau kuv na. Tej me nyuam mas cov tsim txiaj lauj. Hais tias kuv twb pab zoo Paj Nyiag yuav koj, ces koj tseem ua koj thiab los koj tom. Hais cas tiag? Hais no, koj cia tias, ho yog nej ces ua peb tej laus tag kev cia siab li os. Mus koj tuaj niam ntxawm no hais lawm qab. Ib ob peb. Ho yog nej tej me nyuam ces ua rau peb tej laus tu siab tag li os. Mus koj ho tuaj niam ntxawm. Mus tsis tuaj li os. Txawm siv zog tsoo kuv koj tsawg koj lub taub hau ob pob mog. Nyuaj tas tas li thiab tsis no txog ntu no FM nkawd. Txhob tso nkauj, kuv tsis tso mais li os. Ces xam tod kuv mam rov qab los xam os. Ces nais hais koj mam los ntsia nais, sis koj tsum los ntsia tus kom tsaug zog ntshaus zog. No. Koj mus plhws ces niam ntxawm mus dhau plaws koj kuj tso tes kiag ces koj ntsia. Koj ntsia ces nais mam los xauj, nais mam hais na. Ib, ob, peb. Tub ntxawg, kuv mob koj thiab, ntshe kuv yuav koj. Tub ntxawg, koj tsis hais.